Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. BJP CPM yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai kheno tongthokmani sal, tamni hwnkhe chini bwskang 12 April chini TTF chongmari, abo chwng jotono saimano. Tai o chongmarino kitingwino chwng tini o chini 16 Mandai Nagar Kolimpur constituency bisingo omo Pochim Demra Nagar Village Committee ni under o tini chwng door to door ya khe ba chwng road show eba khe ba chini mass rally ni bisingtwi khlainai chwng sokphaikha oro. Tini o jaga o belai khe ang ani kha bai khe bono lamsogwi mano oro as a candidate Tipra Mothani chini minority family ni 28 family ni 102 voter chwng borno kha bai kho bai khe lamsogwi naharo. Joto chwng pal khe tini chwng borno borni khuktwi khe bo chwng khnanai. Haiphano chwng borni khuktwi khnakha. Aswk bosor borok Bamfront sorkarni under o BJP ni je satok pitokno borok aswk khe sojjo tojjo khlai tongmani yagulo borok tini soimaliya. Chini bubagrani khorang, chini bubagrani thansani khorang, chini bubagrani je samung, abono borok hamjagwi borok tini chini bubagrano phan rwna bagwi tini phaikha. Aboni bagwi borokno se tei waisa, borokno se yapha korbai se borokno o jorao chwng borokni khuktwi kisa khnalainai, chini je leader, chini Hasen Miya, chini ang khe kaka kwlaio, para ganani ba, ang bonono kisa kok kwcharna bagwi ba tam sana muchung sana bagwi jora rwsinai. Jotono hambai.